SINGJAMEI Assembly Constituency की manung CHANNA LEIBA differently able persons SHINGDA Manipur Pradesh Congress Committee की member Oinam Romen Matam Matamgi Oina Piraga Lakkhiba pension की Senpham Ngasisu Makha Tana Yenthokkhre Thauramadu SINGJAMEI Oinam Thingal de LEIBA Oinam Romen की yumda New Development Organization SINGJAMEI na silaga pangthokhibani Oinam Romen की sponsorship makhada chahi lisang sitna chatharaga lakhiba SINGJAMEI SC की manung de LEIBA differently able persons SINGDA pension pibagi sharuk ama Ngasiki Thauramadu pangthokhibani Thauramadu punna differently able person samaga nifuna pension ga Senpham Oina lupa lising amamam khusinakhi Thauramadu ga mari lenana Oinam Romen hai International Day of Persons with Disabilities ka mari lenana pension yenthokpagi Thauramasi pangthokpani Manipur gi leiriba tongan ba Assembly Constituency singda mahakumba miyoi thoraktuna disabled persons singi yaifa thaurang Karada Oirabasu, Paikatnabadi, Manaba Thak Amata Purakpangam Gani Haibigi Tazabalay, disabled persons Singbu, Manaba Mityang, Yangba Haibasi, Maki Pambani, Oinam Romena, Makha Tana Hai, Housing Tokliba Manipur, Irangasi, BJP Luchingba Center of Sungstet, Langakna, Loisin Bangam the Basipuna Makilai Tibani, Nimit Karaniki Mamang the Zaribamda, Pikliba Angang Yauna Misam Daruk Hat Kibagi. Miyamgi thamoy da pen daba ama leiringai talak asida Kamal Babu Kauba sinmi ama leima khongi army camp tagi mangki ba haibasi hakchinna lawi mari leina basna numit ini humni gi manungda Kamal Babu puthoraktaba tarabadi mahakka wakhalan manaba SINGJAMEI SC gi miyamga loinena akan bakhongjang changsilagani haina Romen Makha Tana phongdokhe Habiki matamda yamna nuwaitaba Manipur thoiba Jinang nahan da ji da khoi nushiraba thani panna da ngari bangang sin si da amna nuai da ba mosila oiba pithribi gi oina amuta thok da ama thokra tubu khangau da amusu akhoi gi lema khong army da akhoi campus da asuma mi amabu akhoi kasad da leiba akhoi gi mangi ba yabse yamna nuai da ba yamna sarong sin ba sigumba lalong ama ne khanjai aduna athuba da कोई कमल हरिबा कोई सिमी सिबु अथुबदा थादोक पिलम खाइना आइकी प्रेस की थोंदन सिंजरी अदुना अथुबदा सिंगेमै दसु असुगुम्बा याम करिगुम्बा निमिनिनि हुमनि सिंदा थादोक दबा तारागदि जाखु अचोक सिंगेमै गोइबा आइगा वखल मानब सिंगा चमिनरगा अचोक इसिते चनमा तरकने हैना आइना प्रेस की सिना हुन तमजरी अद थोदोना Makha Tana haidarasu asuma pension loba lakpidana yamna nuaiba amata oibagi koi amata ne khalaga loba lakpidi bisingsu silau sing bunda ha ki taraptagi hanna na thakar phongtok cheri